Maria Alberta Maneiras, Poesia Completa. As folhas dos livros não abanam como as folhas das árvores ao sopro do meu pensamento. E, no entanto, a aragem deveria ser esquiva e infiltrar-se por entre as palavras com manhas de lagarto estirando-se ao sol de todos os sentidos. les feuilles des livres ne frétillent pas les feuilles des livres ne frétillent pas comme les feuilles des arbres au souffle de ma pensée et pourtant la brise devrait être fuyante et s'infiltrer entre les mots avec la ruse d'un lézard s'étirant au soleil de tous ses sens